feistr cas. Cefnau'n gam dan faich mewn cryndir cras, un hil yn grif a'n drech na'r llall, ac un yn profi gorthrwm dioddef hallt. O ble ddaw gobaith, sut mae dod yn rhydd, a fydd yna wawr i'w weld ar newydd ddydd. Clywodd Duw nhw'n gryddfan, ac roedd yn cofio ei ymrwymiad i Abraham, Isaac a Jacob. Gwelodd Duw bobl Israel, ac roedd yn teimlo i'r byw drostyn nhw. Fe glywodd Duw ei gwaedd ac anfon dyn i ddod â neges glir i pharo blin, gad i'n pobl fynd yn rhydd ei neges ef, neu gwyliad i am allu brenin nef. A rhydd y deithant mai ffoi oedd rhaid, ond Duw ddangosodd gofal mawr o'i blaid. Roedd pobl Israel wedi cerdded drwy ganol y môr ar dir sych gyda'r dŵr fel wal bob ochr iddyn nhw. Ond beth yw hanes fy nghaethiwed i, yr hyn rwy'n cuddio gyda'n mwgwd hi, sy'n drech na phob un dawn o meddiant i, a dyna pam y daeth y mab i'n deiar ni i achub ac i agor ffordd yn glir dros rai na allant gynnig bywyd pur. O ble ddaw gobaith, sut mae i dod yn rhydd, a fydd na wawr i mi ar newydd ddydd, i brofi'r rhyddid na all neb ei ddwyn, a brynwyd gan i'n farwodd fy mwyn. Cael rhyddid nad oes tebyg iddo'n bod, yn rhydd i fyw fy mywyd ei glod. Os daliwch afael yn yr hyn dwi wedi ei ddangos i chi, dych chi'n ddilynwyr go iawn i mi. Byddwch yn dod i wybod beth sy'n wir, a bydd y gwirionedd hwnnw'n rhoi'r rhyddid i chi. Felly, os ydy'r mab yn eich ryddhau, byddwch yn rhydd go iawn.